Kesuran enggak? Lah oleh ora? Ya oleh tapi nek kesuran nemen, maksudnya kesuran nemen iki tenagane nggawa kendor kena ora? Ya iki maksudnya kan dijijang kok aja langsung dhuwur. Nah, Kesuran. Kurang anu kan. ngono lho, ora kuat. Sudah siap kita Malam tenaga dalam. mentang di sawangan atau senderen kalau di sini bilang menyebutnya. Oke, sudah siap, kita coba. Kita coba guys. Kita coba si grandong. Oh, mantap suaranya. Kita tes si grandong. Kita tes si grandong. Gimana? Sini ya. Oh, mantap suaranya. Grandong suaranya mantap. Kayak buto ya guys. Kayak semurung no ya. Oh, anu salah pedot paling kabel ya. Grandong. Olingnya piye olingnya? Kurang anu mas aku. Kurang oleh ora? Si grandong. Kurang oleh nggak aku?
ngorok guys, gerendong ngorok. Guys, karena belum pas, kita coba sekali lagi si gerendong ini. Kita turunkan lagi. Oh, jane ngurup ya nek. Kabelian ono sing dot neyeng malah. Apa tak punya lagi pasien. Wah. Karena belum pas setelahnya tadi. Kita coba suruhkan lagi. Ya, terang ini malah. Ayo anak-anak. Dulkan lagi. Sekarang tadi kurang pas guys. Ayo. Pas ini sepertinya. Oh, mantap. Sayang hari ini lagi mendung guys, jadi angin kurang apa ya, kurang tenang. Kita tinggikan dulu.